أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Биз гетген жума гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа Аллагьу Таала не йимик яхшылыкълар берген, не йимик сыйлыкълар берген, шону гьакъындан охугъан эдик. Бугюн, Аллагь буюрса, шо Мугьаммат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны уьмметине Аллагьу Таала не йимик яхшылыкълар берген, не йимик сыйлыкълар берген, шону гьакъындан охужакъбыз, Аллагь буюрса. Бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьмметини гьакъындан алимлер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сёзлеринден хыйлы затны жыйып, гьатта китап къургъан алимлер де бар. Шо янгыз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьмметине хас болгъан ишлерден деп айтып, шунда 40 зат береди, шуланы къысгъартып, 20-сын охурбуз, Аллагь буюрса. Шулардан биз Аллагь пайдаланмагъа Аллагь бизге насип этсин. Аллагьу Таала бизин уьмметге Къуранда да эсгере, Аллагьу Таала исрун деп айтагъан затны, ай, къыйынлыкъны Аллагьу Таала бизин уьмметден тайдырып енгил этген. Алдынгъы уьмметлеге Аллагьу Таала бираз булай чыдамлыкъгъа къыйын къыйынлыкълар берген болгъан. Мисал учун, бир нечесин эсгерсек, алдынгъы уьмметлерде уьстюне, опурагъына, затына, гийген затына бир нажас зат тюшсе, шону жувуп къоймакълыкъ булан тазаланмай болгъан. Айрокъда Муса пайхаммарны шариатында шону къайчы булан гесип тайдырып, янгы башгъа нажас тиймеген опуракъ алып ямавлай болгъан. А олайлыкъны Аллагьу Таала бизден, шо къыйынлыкъны Аллагь бизден тайдыргъан. Аллагьу Таала бизге сув берген, сув булан тазалыкъ этсе, уьстюне опуракъ нажасланы тайдырса, шо опуракъ таза бола. Оланыкин гесме тарыкъ болгъан. Ондан къайры, оланы уьмметинде булай бойну сынгъан къатын гиши деп айта, намаз къылагъан къатын гиши булан бирче болмай болгъан, шо гюнню гюнлери гелген заманда. Ай, шо булан бирче ашамай болгъан, шо булан бирче сув ичмей болгъан, шо булан бирче бир уьйде токътамай, бир уьйню ичине бир айрыча уьйге салып, айрыча яшай болгъан. Амма бизин уьмметге Аллагьу Таала шолайлыкъны тайдырып, енгил этген, ювукълукъдан къайры къалгъан зат булан къатын гиши булан бирче болуп ашамагъа, сув ичмеге, немеге де ярай. Ондан къайры, алдынгъы уьмметлеге Аллагьу Таала шолай бир гюнагь этген заманда, алимлер эсгере, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисинде де бар, къапусуна язылып къала болгъан, гече бир гюнагь этсе, эртенинде къапусуна языла болгъан, палан адам уланы палан адам шулай гюнагь этген, шулай азап бермеге шугъар тийишли деп айтып, къапусуна язылып чыгъа болгъан дей. Шо заман адамлар шогъар шо гьукмуну чыгъара болгъан. Олагъа, алдынгъы уьмметлеге Аллагьу Таала булай таун деп айтагъан аврув болгъан тезде. Булай бир гюнню ичинде он минглер булан, юз минглер булан адам къыркъылып къала болгъан бир аврув. Шолай аврув гелмекликни алдынгъы уьмметлеге Аллагьу Таала азап этген. Амма бизин уьмметге Аллагьу Таала шагьит даражаны бере шо яйылып къалгъан аврувдан оьлген гишиге. Оланы уьмметлерине Аллагьу Таала намазны къылмакъны айрыча бир хас ерлерде къылса тюгюл эсе, сюйген ерде намаз къылып къоюп болмай болгъан. Сапаргъа, онда къыргъа затгъа чыкъса, намазны уьйге гелген заман тёлеп эте болгъан. Амма бизин уьмметге Аллагьу Таала савлай дюньяны топурагъын Аллагьу Таала намаз этмеге ихтияр берген. Ондан къайры, алдынгъы уьмметлеге сув болмаса, булай таяммум этип, топуракъ, чангма зат булан тазалыкъ алып болмай болгъан, бу гьалаллыкъ алып болмай болгъан. Амма бизин уьмметге Аллагьу Таала сув болмагъан заманда таяммум этмекни Аллагьу Таала бизге ихтияр берген. Ондан къайры, алдынгъы уьмметлеге Аллагьу Таала булай бир гюнагь этген заманда тавба этип къоймакълыкъ булан, гьёкюнюп къалмакълыкъ булан гечилмей болгъан, олагъа Аллагьу Таала дагъы да бир уллу азап сала болгъан уьстюне. Гьали онда Къуранда эсгере Аллагьу Таала Муса пайхаммарны, Муса пайхаммарны къавумун бу фараондан къутгъаргъан заманда, къургъа чыкъгъан заманда сувдан оьтюп, Муса пайхаммар айтгъан халкъына, оьзюню уьмметине: «Сиз шунда токътап туругъуз, – деген, – Аллагьу Таала магъа сёз берген эди, – деген, – магъа Таврат деп айтагъан китап бережекмен деп айтып, 40 гюнден гележекмен тавгъа барып, Аллагьу Таала булан сёйлеп, шондан китап алып гелейим», – деп айтып гетген заманда, шу халкъ ичинде бир тайпа халкъ бир гиччи бузавгъа Аллагь деп айтып, шону ортакъчы тутуп, шогъар къуллукъ этмеге башлагъан дей. Буланы уьстюне Гьарун пайхаммар да къоюп гетген болгъан оьзюню къардашын да. О Гьарун адам бу яртысы адамланы адашып барагъанын гёрген заманда эшитсе, токътатмай къоюп къойгъан, арасында яв-шув болуп, питне болуп, бир-бирин оьлтюрюп, Муса пайхаммар магъа айып этер экен, къайнашар экен деп айтып, Муса пайхаммар оьзю гелген заман оьзю гьукму гесер деп айтып, Муса пайхаммар гелген заманда Аллагьу Таала булагъа буюргъан тавба этсин ва шо бузавгъа къуллукъ этмеген адамлар къуллукъ этгенлерин оьлтюрсюн деген. Алимлер эсгере, эртенден туруп ахшам болгъанча дей, бир-бир алимлер айта, эртенден туруп тюш болгъанча дей, шо бузавгъа къуллукъ этген адамланы тавба этгенден сонг оьлтюрген шоланы. Ва ахшам болгъанча, Али асгьаб айта, 70 000 адам гечинди дей. Шо бузавгъа къуллукъ этип. Шолай Аллагьу Таала алдынгъы уьмметлеге шолай бир тавбадан къайры дагъы да бир азап бере болгъан. Ондан къайры Аллагьу Таала бизин умметге берген дагъы да яхшылыкълардандыр. Аллагьу Таала бизин умметни кююн де шолай адашдырмай. Гьар бир адам гьакъылы булан ойлашып къараса да, 40 гюн ичинде 70 минг адам адашып къалмакъ къая барагъан затдыр. Шолай гьалиги заманда да къарасанг, муна христианлар бары да сен хыйлы бир вакъти бусурманлардан да кёп эди. Шончакъы халкъ Аллагьу Таалагъа ортакъчы тута, Иса пайхаммар Аллагьу Тааланы уланы деп айтып. Муна шулай адашмакълыкъны Аллагьу Таала бизин умметге бермеген. Аллагьу Таала бизин умметни булай ичинде бир-эки затлар бар буса да, булай башында бир тетиги бар адамлар бар буса да, адашып айланагъан, Аллагьу Таала кюллю умметни адашдырмакъгъа бермеген. Бары да къыбла агьлю бизин умметдеги адамлар. Дагъы да Аллагьу Таала бизин умметге берген сыйлыкълардандыр. Аллагьу Таала бизин умметни ачлыкъ булан, сув батылмакълыкъ булан, шолай Аллагьу Таала бизин умметге азап бермеген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гезик Алия деп айтагъан ерден гелеген заманда Муавияны яшлары къургъан бир межитде де токътама токътап, эки ракат намаз да къылып, асгьабалар да шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам намаз да къылып, кёп узакъ къылды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам намазын. Намаздан сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалагъа айтды деген: «Мен Аллагьу Тааладан уьч затны тиледим, – деген. – Магъа Аллагьу Таала эки затны берди, шо уьч затдан бирисин бермей», – деген. «Мен Аллагьгъа тиледим, – деген, – Аллагь мени умметимни кююн де ачлыкъ йиберип, шолай оьлтюрме гьали, гьалек этме гьали деп тиледим, – деген, – Аллагьу Таала, Аллагь магъа берди», – деген. «Я Аллагь, мени умметимни сувгъа бугъуп, шо Нугь пайхаммарны къавумун оьлтюрген йимик, шолай оьлтюрме гьали мени умметимни деп айтып тилеген эдим, – деди. – Аллагьу Таала магъа берди», – деген. «Уьчюнчю зат, Аллагьу Таала магъа бермеген зат, тиледим, – деген, – Аллагьу Таалагъа, шо бусурманлар бир-бирине яв, шо бир-бирин оьлтюргенлик болмасын деп айтып тилеген эдим, – деген, – Аллагьу Таала магъа бермеди», – деген. Дагъы да бизин умметни хас ишлериндендир, Аллагьу Таала бизин умметни ахырынчы умметлерден этген, оьзюню де оьмюрлерин къысгъа этген, савабын кёп этген. Ахыргъы умметлерден этмакълыкъны гьикматы деп айта алимлер, къабурда аз токътамакълыкъны айта. Алдынгъы умметлер къабурда кёп узакъ заман токътай буса, бизин уммет къабурда аз токътажакъ ва йыллары да гиччи этген Аллагьу Таала, кёп, кёп гюнагь къазанмасын деп айтып, савабын да кёп этген. Дагъы да Аллагьу Таала бизин умметге берген сыйлыкълардандыр, Аллагьу Таала бизин умметни къыямат гюн намаз жувунгъан сувлары ярыкъ береген кюйде этежек. Башгъа умметлерде де болгъан намаз жувунмакълыкъ. Амма олагъа Аллагьу Таала булай даража бермеген. Аллагьу Таала бизин умметге къыямат гюн шулай намаз жувунгъан ерде ярыкъ бережек. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Къыямат гюн Аллагьу Таала мени умметимни чыгъаргъан заманда мен де, мени умметим де бир уллу бийик тавда болажакъбыз», – деген. «Ва Аллагьу Таала магъа яшыл халат да гийдирежек, – деген. – Мен умметимни шолай намаз жувунгъан ерлери ярыкъ болмакълыкъ булан таныжакъман, билежекмен», – деген. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дагъы да башгъа гьадисде асгьабалар сорагъан болгъан: «Мени умметимни, бизин нечик таныжакъсыз сиз къыямат гюн?» – деп айтгъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Къара атланы арасында акъ атны айырып болмаймысыз?» – дегенде, «Болабыз», – дегенде, «Шолай мен де намаз жувунгъан сувлары ярыкъ бермакълыкъ булан билежекмен», – деген, – «мени умметимни». Дагъы да Аллагьу Таала бизин умметге берген зат, алдынгъы умметлеге бермеген, булай инсан биревню оьлтюрюп къойса, иш этип оьлтюрюп къойса, шариатда оьзюн де оьлтюрмеге гёрсете. Шону адамлар гелип шуну оьлтюре. Амма шолай оьлтюрмей, булай штраф берип къоймагъа да ихтияр бар бизин умметде. Булай гечип къоймагъа да ярай, бу штраф бермекде ихтияры бар. Амма алдынгъы умметлеге шолай штраф бермакълыкъ болмагъан, оьлтюрген буса, шо адамны оьлтюрме герек болгъан. Дагъы да Аллагьу Таала бизин умметге берген сыйлыкълардандыр, Аллагьу Таала женнетде бизин умметдеги адамлар кёп болажакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Женнет агьлюлер къыямат гюн, – деген, – 120 сыдра болажакъ», – деген, узунлугъун бир Аллагь билеген кюйде. Шо 120 сыдраны ичинде 80 сыдра женнет агьлюлер бизин умметден болажакъ деген, женнетдегилер. Амма 40 сыдрадагъы адамлар, олар алдынгъы умметлерден болажакъ деген женнетде. Ай, женнетге гиреген адамлар 120 сыдра этген заман 80-и бизин умметден болажакъ, 40-ысы алдынгъы умметлерден болажакъ. Дагъы да Аллагьу Таала бизин умметге берген яхшылыкълардан да, сыйлыкълардандыр. Булай Аллагьу Таала алдынгъы умметлеге бермеген жума гюнню берген, алдынгъы умметлеге бермеген Аллагьу Таала жаназа намазны берген. Булай гьар бир закат болсун, гьар бир затгъа Аллагьу Таала савабын артыкъ этип берген. Булай Аллагьу Таала витр намаз бар, булай зугьа намаз бар, ратибат намазлар бар. Булай адам бирев-биревге салам бермекни савабын берген Аллагьу Таала, амин деп айтмакълыкъны савабын берген, къыблагъа барып намаз къылмакълыкъны берген Аллагьу Таала бизин умметге. Амма бир-бир затлар шо алдынгъы умметлерде де болгъан буса да, бизин умметге Аллагьу Таала савабын артдыргъан. Дагъы да Аллагьу Таала бизин умметге берген зат, инсан бир гюнагь, хата иш этген заманны, шогъар гьёкюнмакълыкъ булан Аллагьу Таала адамны тавбасын къабул эте. Ай, инсан, адам бир гюнагь этген заман шогъар гьёкюнсе, шу гюнагьны дагъы этмежекмен, дагъы къайтмажакъман шу гюнагьгъа деп айтып, Шо гюнагьдан тайса адам, Аллагьу Таала шо гишини гюнагьындан гече. Булай адамны гишиге бакъгъан якъда гьакълар заты болмагъандан сонг. Амма алдын умметлеге биз алай айтып гетген кюйде, шо гьёкюнмакълыкъ булан Аллагьу Таала тавбасын олай тамамламай болгъан. Аллагьу Таала бизин умметге берген зат яссы намазны берген. Аллагьу Таала, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Алдынгъы умметлеге биревге де бермеген эди, – деген, – яссы намазны. Эгер де инсанлар яссы намазда да, эртен намазда да болагъан савапны биле болгъан буса, – деген, – لآتوهما ولو حبوا, адамлар сюйкелип буса да намазгъа гелер эди», – деп айтгъан деген межитге. Дагъы да Аллагьу Таала бизин умметни Къуранда да макътагъан, яхшы уммет деп айтып, алдынгъы умметлеге Аллагьу Таала макътамагъан. Аллагьу Таала бизин умметге хыйлы затны гьалал этген ашамакълыкъда, амма алдынгъы умметлеге Аллагьу Таала гьарам этген болгъан. Ай, уьйде болагъан жан-жанывар, шу къаз болуп, бабиш болуп, шулай затны, тюени Аллагьу Таала алдынгъы умметлеге гьарам этген болгъан. Гьайванны, булай ярайгъан гьайванны ичиндеги майны, этине ябушгъан майны Аллагьу Таала алдынгъы умметлеге гьарам этген болгъан. Бизге гьалал этген Аллагьу Таала. Дагъы да Аллагьу Таала бизин умметге берген яхшылыкълардан, сыйлылыкълардандыр. Бизин умметни Аллагьу Таала алдынгъы умметлеге къыямат гюн шагьат болагъан этежек. Ай, Къуранда да Аллагьу Таала айта: «لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا», – деген. Сизин Аллагьу Таала алдынгъы умметлеге шагьат этип этген деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: шо къыямат гюн Аллагьу Таала Нугь пайхаммарны алып гелген заманны, Нугь пайхаммарны къавумун алып гелген заманны Аллагьу Таала соражакъ дей Нугь пайхаммаргъа: «Сен оьзюнгню халкъынга шу пайхаммарлыкъны етишдирдингми?» – деп айтып. Нугь пайхаммар айтажакъ: «Етишдирдим», – деп айтып. Халкъына соражакъ деген: «Сизге гелдими шу Нугь пайхаммар, пайхаммар болуп?» – деп айтгъан заманны, шо сагьатны инкар этер деген. «Гелмеди бизге, биз гёрмедик муну», – деп айтып инкар этер деген. Амма бу Къуран эсгерген кюйде Нугь пайхаммар 950 йыл яшагъан деп айта. Шончакъы йыл Аллагьу Таалагъа чакъырып тургъан халкъын. Сонг Аллагьу Таала айтажакъ деген Нугь пайхаммаргъа: «Сени шагьатынг бармы, гьали сени сёзлеринг гелтирип болагъан шагьатынг бармы?» – деп айтгъан заманда Нугь пайхаммар айтар дей: «Мугьаммат пайхаммар да, Мугьаммат пайхаммар уммети де бар», – деп айтар деген. Сонг бизин умметни алып гелген заманда бизин уммет шагьат этер дей. Айтгъан заманда: «Не билесиз сиз, нечик боласыз шагьат этип, бу чу алдынгъы пайхаммар, сиз артдасыз, чыкъгъансыз?» – деген заманда бизин умметдеги адамлар Къуран аят айтар деп айтгъан деген Нугь пайхаммар оьзюню къавумуна йиберилген деп айтып. Шолай гьар умметге Аллагьу Таала бизин умметни шагьат этип этегенлерден этген. Аллагьу Таала дагъы да бизин умметге берген хас ишлердендир. Бизин умметде булай шагьит болуп оьлегенлер кёп болажакъ деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гезик асгьабагъа сорагъан болгъан: «Сиз шагьит деп айтагъан адамны кимлерден санайсыз?» – деген. Асгьабалар айтгъан: «Аллагь ёлунда оьлген адамлардан санайбыз», – деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Олай болгъанда мени умметимдегилер сиз санайгъан кюйде аз, – деген, – шагьит болагъанлар. Амма Аллагьу Таала мени умметимден, – деген, – шагьитлени этген, – деген, – булай къазаватда, давда оьлгенден къайры, булай таун деп айтагъан аврувдан оьлген адам да, яйылагъан аврувдан оьлген адам да, шо да шагьит болар», – деген. Сувгъа бугъулуп оьлген адам, яллап оьлген адам, булай бир ташланы тюбюнде къалып оьлген адам да шагьит болар деген. Дагъы да айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Булай айлы къатын гиши, яш табагъан заманы шолай оьлген къатын гиши де, шо да шагьит болар», – деген. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Булай адамны къурсагъында бир аврув, аврувну эсгере мунда, къурсагъында бир ери шишип, ичинден табалап, шолай бир аврувдан къыйналып оьлген адам да, шо да шагьит болар», – деген. Бизин мазгьабдагъы алимлер эсгере, имам Навави, шагьитлер уьч тюрлю бола деген. Бириси дюньяда да шагьит, ахыратда да шагьит деген. Булар Аллагь ёлунда къазаватда оьлген адамлар. Ай, дюньяда шагьит деген заман оланы гебинлемей, жувмай, олагъа намаз къылмай, шо бар къаясын алып гёмюп къоя шоланы. Шолар шагьитлер дюньяда да, ахыратда да. Амма янгыз дюньяда шагьит деп бар, ахыратда шагьит тюгюл. Олар бу къазаватда, давда ябушагъан заманны, булай Аллагь учун ябушмай, гёземаллыкъ учун, оьзюню гёрсетмек учун, шулай игитли адам, гючлю адам, къоччакъ адам деп айтып оьлген адамлар. Булагъа адамлар юрегинде зат билмей экенге, дюньядагъы йимик шогъар гьукму чыгъара, ай, шулар да шагьитдир деп айтып, шоланы да шолай намаз къылмай, гебинлемей, къаны булан шо гёмюп къоя. Амма ахыратда Аллагьу Тааланы шолар шагьит болмай. Булар дюнья шагьитлер. Амма бар дюньяда шагьит тюгюл, амма ахыратда шагьит деп алар. Ай, шо къурсагъы, шо къурсакъ аврув булан шо оьлген адам, яллап оьлген адам, сувгъа батылып оьлген адам. Буланы адамны шагьитлерин гёмюп къоймай. Буланы жува, гебинлей, намаз къыла, зат эте, гёме. Амма Аллагьу Таала алдына булар шагьит даражагъа бере Аллагьу Таала булагъа. Аллагьу Таала бизин умметге Лайлатул Къадр гечени берген. Оьзю 1000 айдан сыйлы. Бу Лайлатул Къадр гечени бермекликни гьикматын эсгере алимлер. Бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, бу асгьабалар алдынгъы умметлени булай оьмюрлери узакъ болгъан деген заманда сукълангъан дей. Булар кёп савап къазанажакъ, булар кёп амал этип болажакъ деп айтып сукълангъан заманда Аллагьу Таала бизин умметге Лайлатул Къадр гечени берген, оьзюню ичинде этген бир амал 1000 айдан сыйлыдыр дей. Дагъы да Аллагьу Таала бизин умметге булай айланы, гюнлени, Рамазан айы болуп, булай байрам намазларын берген, Къурбан байрам намаз, Ораза байрам намазларын. Булай Аллагьу Таала бизин байрамларыбызда да Аллагьу Таала ишлемекни ихтияр берген. Алдынгъы умметлеге байрамны ишлеме ярамай болгъан. Мисал учун, алимлер эсгере, бизге де бу жума гюнню Аллагьу Таала байрам этип берген. Жума намаз болгъан чакъы, жума намаздан сонг бизге ишлемеге ярай. Амма алдынгъы умметлеге оьзлени байрам гюнюню ишлеме ярамай болгъан. Бу Къуранда эсгере Аллагьу Таала жугьутланы бир хабарын эсгере. Жугьутлар бир оьзен ягъада бир яшайгъан заманда Аллагьу Таала олагъа гьарам этген болгъан суббота гюн балыкъ тутмакълыкъны. Къалгъан гюнлер балыкъ тутмагъа ярай, биргине шу суббота гюн балыкъ тутма ярамай деп Аллагьу Таала гьарам этген болгъан. А о балыкъ тутулагъан гюн буса оланы байрам гюню болгъан. Булар оьзге гюнлерде балыкъ сувну уьстюне чыкъмай, инишде болгъан бу жугьутланы. Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала буланы оьзюню гюнагьлары экенге Аллагьу Таала балыкъланы уьстге чыкъма къоймай болгъан. А шо суббота гюн буса балыкъ сувну уьстюне кёп бола болгъан. Бу жугьутлар зат этип, гьилла ойлашып, жума гюн ахшамдан сонг сеткаларын ташлап сувну ичине багъып, субботада биз балыкъ тутмайбыз деп, къатты гюн эртен бары да балыкъны чыгъара болгъан сеткадан табала. Аллагьу Таала шоланы шолай гьилла этген заманда Аллагьу Таала шоланы донгузлагъа, башгъа жанлагъа Аллагьу Таала маймуллагъа айландырып къойгъан. Шолай Аллагьу Таала байрам гюнлерде де бизге ишлемекни ихтияр берген, алдынгъы бермеген буса да. Ва Аллагьу Таала бизин умметни шолай жанлагъа, бир яман затлагъа айландырмагъан, алдынгъы умметлени Аллагьу Таала шолай айландыра болгъан буса да. Дагъы да Аллагьу Таала бизин умметге Арафа гюнню берген, оьзюнде бир гюн ораза тутмакълыкъ 2 йылны гиччи гюнагьын капарат этеген. Ашура гюнню берген, оьзю бир йылгъа гюнагьын капарат этеген кюйде. Алдынгъы умметлеге шулай ар болмагъан буса да. Булай жугьутлар эсгере, булай Ашура гюн ораза тута болгъан деп айтып, амма Аллагьу Таала олагъа бизге берген йимик савапны бермеген. Дагъы да бизин умметге Аллагьу Таала берген затлар, адам бир гюнагьгъа бир къаст къылгъан заманны, шо гюнагьны адам бир зат болуп этип болмай къалса, Аллагьу Таала шо гюнагь язмай. Амма инсан, ай, бу адам къаст къылмагъандан сонг, инче юрегине гелип, ой гелип къалгъан булан Аллагьу Таала гюнагь язмай. Алдынгъы умметлеге яза болгъан. Гюнагьны, инче юрегине бир гюнагь этейим деп айтып ой гелсе де, шолагъа гюнагь яза болгъан. Амма бизин умметге Аллагь гюнагь язмай. Адамны этеген заты къаркъарасыны санларына чыкъмагъандан сонг. Дагъы да Аллагьу Таала бизге бир яхшы амал этейим деп айтып къаст къылса, Аллагьу Таала шо къаст къылгъан затны да этсе, 10 савап яза. 10-дан 700-ге де артдыра. Амма Аллагьу Таала шо этип болмай къалса, Аллагьу Таала бир савап яза. Дагъы да Аллагьу Таала бизин умметге берген яхшы, бу хас ишлердендир, Аллагь бизге берген сыйлылыкълардандыр. Бизин умметге Аллагьу Таала бу экинни намаз къылгъанына болагъан савапны эки керенге артдырып бере. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню гьадисинде айта: «إن هذه الصلاة عرضت على من كان قبلكم». Шу экинни намазны да Аллагьу Таала сизден алдынгъы умметлеге де берген эди деген. «فضيعوها», олар ону зая этди деген. Этмей, заманын чыгъара туруп. «فمن حافظ عليها كان له أجره مرتين» деген. Ким шу бизин умметден экинни намазны оьз вакътисин сакълап, шуну намаз вакътисин чыгъармай сакъласа, Аллагьу Таала шу намазгъа берген савабын эки керен кёп этип берер деген бизин умметге. Шулай сыйлылыкълар берген Аллагьу Таала бизин умметге. Бу кёп зат да бар мунда. Буланы эсгерегенибиз, къардашлар, биз булай алдынгъы, бу Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизин пайхаммарыбыз, сыйлы пайхаммар, биз де булай яхшы пайхаммар умметинденбиз деп айтып, пархат болуп, сююнюп, шат болсун деп айтагъан зат тюгюл. Шулай Аллагьу Таала бизге берген ниъматны сакълама тарыкъбыз, бек къадрусун билме тарыкъбыз, къадрин билме тарыкъбыз. Билмесек, шуну къадрин билмесек, Аллагь бизден шуну алып къойма бола деп айтып, бизге бек ибадатгъа болсун, гюнагьлардан сакъламакълыкъны чакъырмакълыкъ гьисапда айтаман мен шуну. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны алсакъ, оьзге алдынгъы пайхаммарланы алсакъ, Аллагьу Таала шолагъа женнет булан женнет бережекмен деп айтып сёз берген буса да, бири де парахат турмагъан. Бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гече аякълары шишгенче намаз эте болгъан дей. Айша къатын уьягьлюсю сорагъан заманда: «Гьей Аллагь пайхаммары, Я сен чи Аллагьу Таала алдынгъы, артда этген бары гюнагьларынг гечген. Я булай инжитмесенг ярамаймы оьзюнгню деп айтгъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Мен сюймейменми дагъы Аллагьгъа шюкюр къылагъан къуллардан болмагъа», — деген. Аллагьу Таала Къуранда да айтгъан: «Эгер де сиз шюкюр этсегиз, мен артдырарман», — деген. «Шюкюр этмесегиз, мени аччы азабым бар», — деген Аллагьу Таала. Шолай шу берген затны, шу Аллагьу Таала берген бизге яхшылыкъланы, гьар бир яхшы амалланы кёп этип, аз буса да гьар заман даимчилик этип шогъар Аллагьу Таалагъа тилемеге тарыкъбыз. Аллагь бизин шу Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам умметин этген сонг, ахыратда да бизин умметден эт деп айтып, алдынгъы бир яхшы гишилени бириси дуа эте болгъан Аллагьгъа: «Я Аллагь, сен бизин бусурман этдинг, биз сагъа тилеме тилемеген эдик. Гьали биз сагъа тилеген заман сен бизге женнет бер», — деп айтып, алдынгъы алимлени бириси шолай дуа эте болгъан дей. Шолай бизге де шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умметинден болгъан сонг, Аллагьу Таалагъа шюкюр этип, болгъан чакъы яхшы амаллар этип, болгъан чакъы гюнагьлардан да сакъланып турмагъа Аллагьу Таала бизге де, сизге де Аллагь насип этсин. Шу ерде насигьатны битдирейик. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.